Okambirana mpulogalamu yathu ino ndiyoti kodi ngati dziko pamene tikumva izizi tikudziwa kuti dziko la Malawi likhale likukhudzidwa ndi nyengo ngati imeneyi takonzekera motani. Kodi Malawi ili ndi zofunikira zokwanira zoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya itakhala kuti nyengo imeneyi yatikhudza motere, komanso mafunso ena amene tikhale ndithu tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiwe pena. Inenso ndadzuka bwino. Eziko. Ukangati El Nino yakupezani kale. Kangati El Nino yatipeza kale. Ndithu. Koma tingonenanso kuti tili ndi Leonard Chimwaza, katswiri pa nkhani za ulimi amenenso tikhali nawo ndithu mu programu yathu ino. Atula nkhani athu Charles Jingini, Abdul Kalonga komanso Chimwemwe Maseko akhalenso ndithu akucheza ndi Amalawi m'maboma osiyanasiyana kuti nawonso ayikire ndemanga pa nkhani yathu. Koma Innocent, ndisanapite kwa Achimwaza, posankha ifeyo kuti tsiku la lero tikambirane izi, panali ndithu kuzindikira kuti ndi nkhani yofunikira Amalawi, dziko la Malawi nkhani ya ulimi ndi nkhani yofunikira imakhudza m'magawo osiyanasiyana. Mwina tiyambire pamenepo kuti why should we be concerned? Tikhale bwanjo nchifukwa chani tikuyenera kukhala okhudzidwa ndi nkhani imene yonena kuti dziko la Malawi likhale likukhudzidwa ndi nyengo imene ya El Nino? Ndinene apa amene unayambira kale kufotokoza kuti nkhani yokhudza ulimi kuno ku Malawi ndi nkhani ya timanati life and death, moyo ndi imfa. Ifeyo timadalira kwambiri ulimi. Timadalira ulimi pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, achakudya. Anthu ambiri amene amakhala madera akumudzi chimene amati akapanga survive, ifeyo tikukhala ndi moyo amadalira kulimako. So ndi nkhani yonena kuti ikankhala kuti nyengo yasokonekera timadziwa kuti chiwerengero chachikulu cha Malawi chikhala chokhudzidwa kwambiri. Komanso chuma cha dziko lino likamati lapanga ndalama lili ndi chuma, tikamati kodi chuma chathu sichikuyenda bwino kapena chuma chathu chikuyenda bwino, mbali yayikulu ya chuma chimenechi imachokeranso ku nkhani imene ya malimidwe. Ndi chilichonse chimene chimabwera kukhudza ulimi kuno ku Malawi chimenecho chimapereka nkhawa, chimadzetsa mantha. Tikambe apa kuti nkhani ya El Nino si nkhani yatsopano, ndi nkhani yonena kuti mbuyo mundithu tayimvapo, yatigwerapo, taonapo mene imapangira zinthu zake. Mavuto ena amene dziko lino likumana nawo pakadali pano ndi mavuto amenenso anadza chifukwa cha El Nino. Tinakanika kupanga recover bwinobwino kuti tikhale kuti tabwereranso mchimake. So El Nino amene akubwera chaka chino, ndine tuli chaka cha ulimi chichi akumutcha kuti super El Nino, meaning kuti uyoyo ndi wankokomo, uyoyo ndi wamphamvu, uyoyo ndi waukali. Now ifeyo kumanena kuti kodi ngati dziko tikudziwa bwanji za El Nino amene, super El Nino amene, kodi tikukonzekera motani? Chifukwa chonena kuti ifeyo moyo wathu umakhala pa ulimipo. El Nino amakhudza ulimiwo, ndengati chinthu chimene chimakhudza ulimi atiuza chikubwera chili patali, kodi ife tikukonzekera motani? Tikukonzekera mokwanira kuti tikhoza kukumana naye El Nino ameneyo asatipange affect kwambiri, tithe kupanga survive. Chifukwa chonena kuti kabweredwe ka mvula kamakhala kosiyana, kumakhala ng'amba, kumatentha kwambiri. Ifeyo mwina ulimi wathu ndi ulimi wodalira mvula. Ndi mvulayo ikakhudzika ikasokonekera zimene zimakhala ndi vuto kwambiri. Ndiye timafuna tione kuti kodi takonzekera motani ngati dziko. Kodi El Nino uyuyu akadzabwera tidzamutcha ngozi yogwa mwadzidzidzi? Chifukwa padakali pano tikudziwa, kodi tinadziwa liti kuti khala ndi El Nino? Tikadzapeza tiyamba kumana ndi zimenezo ndiye tidzapanga jenkha, ndi zimene tifuna tione. Chabwino, ndi monga ndinanenera muja pa line tili ndi Leonard Chimwaza amenenso ndikatswiri pa nkhani za ulimi zimenezi kuti soti khalire limodzi ndi kuwunikira nkhani imene. Achimwaza, madzuka bwanji? Abena inetu ndadzuka bwino, sitidziwa ino ku Blantyre ya limodzi ndi Innocent. Ayi, ife tadzuka bwino ndithu. Nkhani yake ndi imeneyi ya lero imene ndifuna kunyamuka nayo, nkhani yokhudza El Nino. Ndifuna ndiyambire ndi funso limenenso mwina Innocent anatsindika amene amayankhula posachedwa apa kuti
titakhala tikumva malipoti a El Nino komano mwina inu anzathu amene mumakhalanso very close ndi alimi komanso kutsatira ntchito za ulimi pa ground, tinene kuti ngati dziko choyambirira poti sikoyamba El Nino amakhudza motani ntchito zathu za ulimi, ndi apa patikuyang'ananso kuti super El Nino ali ndi kuthekera kotani kokhudza ntchito zathu za ulimi komanso kapezedwe ka chakudya? Zikomo kwambiri Bena kuti chaka chinochi kwambiri tikamakamba za chaka tukamba chaka cha ulimi chimene kwambiri chimayamba pa 1 October kudzatha pa 30 September. Ndiye monga mmene department yona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo ya kambiri kuti pali kuthekera kuonena kuti chaka chinochi cha 2027 dziko la Malawi pokhala ndi limodzi mwa mayiko amene ali kunsi kwa continent ya Africa tikhudzidwa ndi nyengo ya El Nino. Inosengambapo kuti ikhala super El Nino kusonyeza kuti ma El Nino amene takhala tikukumana nawo mbuyo mwina El Nino yuyu akhala kuti tinene kuti volume yake ikhala yokwererako kusiyana ndi mmene enawo akhala kuti khudzira. Ndiye ulosi umenewo ndikutanthauza kunena kuti mavuto amene tingakumane nawo chifukwa cha El Nino ameneyo akhala okulirapo kuposa amene takhala tikumana nawo ndi El Nino wambuyo. Chimene chikusangalatsa panopa ngakhale ndi nkhani yomvetsa chisoni komano tinene kuti ulosi umene wayamba kufika mauthenga amphamvu, mauthenga ozindikirisa amalawi kudzera mu njira zosiyanasiyana ngati mmene tikuchitira pano pa wailesi ayambano kufika kwa alimi. Ngakhale alimi ena sakudziwabe kuti kodi chifuna kuti chichitike ndi chani. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito imene adindo maunduna osiyanasiyana, unduna wa zachilengedwe, wa zaulimi komanso mabungwe osiyanasiyana ndikukhulupirira kuti no akhala pakalikiliki pozamisa kuti mauthenga amene afike. Now tingobwerera pang'ono kodi El Nino ameneyo amabweretsa chiopsezo chanji. Tikatsatira zimene a department ya za nyengo anena kapena no amatiuza nthawi zonse, El Nino amathandizira kuti mdera kapena mdziko chigawo china chake kusagwe mvula yambiri. Ngati dera limene lasikugwa mvula yambiri chotsatira chake chimakhala ng'amba, drought. Ndiye chaka chino paulosi umene waperekedwa tinakondwa kuti masabata awiri apitawa department imeneyi inapereka paulosi onena kuti ndi mmene zikuonekera maboma pafupifupi 12 akumwera kwa dziko la Malawi amenewa ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi ng'amba umene ubwere chifukwa cha El Nino. Zimenezi zimene manena kuti ndizosangalatsa. Chimene chotanthauza nchonena kuti nkhani ya chakudya imene munakamba ija Bena apapa ndiye kuti nodzikupereka no chiopsezo onena kuti maboma amenewa chifukwa chonena kuti mvula sigwa bwino, mvula sigwa modalirika kukhala ng'amba, ndiye kuti no mbewu zosiyanasiyana zimene zilimidwe ndi alimi osiyanasiyana maboma amenewa sizichita bwino chifukwa chonena kuti mbewuzo sizinalandire mvula yabwino, mbewuzo sizinalandire madzi abwino chifukwa cha ng'amba zimene zili kumenera. Choyamba. Chachiwiri tikamakamba za El Nino tisamangoyang'ananso mbewu zokha, tiziyang'ananso nazonso ziweto. Zotanthauza nena kuti malo amene kuli madambo kumene kumakhala msipu ngati sikukhala chinyontho chokwanira ndi kuti msipuso nawo sochita bwino, nazonso ziweto zikhudzidwa. Nawo ziweto zakhudzidwa chifukwa chonena kuti msipu kulibe, mbewu zakhudzidwa chifukwa chonena kuti mvula sidagwe bwino kuli ng'amba. Zotsatira zake ndi kuti chimakhala chilala chachikulu chimene chimakhuza miyoyo ya anthu, chimene chimakhuza chuma cha anthu komanso chimakhuzanso dziko motero. Ndi mmene ulosi ulili panopa zikupereka chithunzi chonena kuti no chigawo chapakati mvula yake ikhalako yapakatikati, madera ena ngati kudowa ndi kuntchisi mwina mvula ikhalako yochulukirapo pang'ono. Pamene no chigawo chimene mwina chiopsezo chake ndi chochepa ndi chigawo cha kumpoto kuyambira mu Mzimbamo kumapita no mpaka ku Chitipa. So chimene chili chamwayi chimene chikuti panopa ngati dziko tadziwiratu kunena kuti pali chiopsezo chimenechi chifukwa lamulo lija la disaster risk management la 2023
limatsindika kwambiri pa kukonzekera preparedness. Ndiye funso limene mwina ifeyo ngati Malawi panopa July 2021 tikuyenera kuti tizizifunsa ino akefe kuti ifeyo ngati dziko 21 million Malawians mmene no talandira ulosi umene wamene nyengo ikhalire tikukonzeka motani. Tamvetsedwa kuti no maboma 12 ali pa chiopsezo chimenechi kuti no takonzeka motani. Alimi tawakonzekisa motani, madepartment osiyanasiyana takonzeka motani, maunduna osiyanasiyana takonzeka motani, mabungwe amene si aboma takonzeka motani. Chifukwa gawo limene la preparedness kukonzekera chiopsezo cha ngozi ndi chimene chimakhala chinthu chofunikira kwambiri, osati kumadzayankha responsive kapena kukhala responsive disaster ikatigwera. Zimenezo zikhala zakumapeto kuti mwina sitinakonzekere kapena sitimazindikira kuti no degree yake ikhala imeneyo. Koma nkhani ino tayikonzekera motani ndipo tikukonzeka motani. Mwina Bena ndiyimire pamenepo. Kukambapo za kukonzeka kumenekuko, kukonzeka kuli magawo osiyanasiyana. Ngati dziko mwina tikamanena kuti tikuyenera kukonzekera El Nino, kwenikweni chomwe tikuyenera kuchita ndi chani? Nangati tikamayang'ana ndi mafotokozapo za magawo osiyanasiyana, madepartment chani akuyenera kukonzeka, tikayang'ana kuchokera pamene tinalengeza zimenezi, mwina mukuona kwanu kukonzekera kwathu kwakhala kuli muutani? Tikukonzekadi ndi mtima wonse kapena aliyense akungoyima nkuyankhula kuti tikuyenera kukonzeka? Akuyenera kukonzekayo ndani? Zikomo kwambiri Bena. Akuyenera kukonzeka ndi Malawi wina aliyense pa level ina iliyonse. Ndiyamba tiyambire no kumusiku kwa alimi mmene mauthenga okhuza no ng'amba afika. Mulimi sakuyembekezeranso kapena sakuyenera kudikirira kuti achite kugwiridwa pa mkono, ayi akuyenera iyeyo payekha kuyamba kukonzekera. Komano mulimiyo kuti akonzekere akuyenera kukhala ndi uthenga kapena mauthenga omuzindikirisa kuti twakonzeke bwino. Ndera ngati magwa El Nino kapena muli ng'amba sitimathana nawo ng'amba utatigwera ndekuti no kuthana nawo kwakumakhala kwangothimisa. Komano ngati pano pamene tikudziwa kuti maboma 12 kumwera kungoyambira Nchewu ukafika kumsanje kukhala ng'amba. Chofunikira choyambirira nchona kuti pamene alimi akukonza minda yawo aonesese kuti mulimi wina aliyense kuchoka kunchewu mpaka kumsanje munda wake akonze kuti no athe kukolola madzi. Sisi kutanthauza zonena kuti mvula siigwa mvula igwa komano mvula siigwa modalirika. Ndiyeno munda mwa mulimi wina aliyense mukakhala kuti mwagwa mvula, madzi a mvula aja asachoke akhale momwemo. Zijava chizungu lamati water harvesting kapena kukolola madzi. Komano mulimi kuti no akwanise kukolola madzi akuyenera kuphunzitsidwa ndi alangiza za ulimi kuchokera ku nduna wa za ulimi. Ndiye kumukonzekeresa mulimi kukuyenera kuti kuchokere kuboma kudzera ku madepartment ngati amene takamba kuchokera ku nduna wa za ulimi. Choyamba. Chachiwiri ifeyo ngati dziko pamene tikudziwa kuti mvula sigwa bwino, tili ndi mbewu zimene mulimi angathe kudzala kuti no oloita khala kuti mvula sidagwe bwino koma mulimiyo akhalabe ndi chakudya pakhulu pake. Ndikuti mulimiyo ayambe wadzifunsa komanso boma liyembeso ladzifunsa. Ndikuti kukonzekera pa chiopsezo chimenechi zikutsatiranso mbewu zimene tingalime mu nyengo imene no maboma amenewa salandira mvula yokwanira. Apa tukamba mbewu ngati chinangwa, tukamba mbewu ngati mbatata, tukamba mbewu ngati mapira, mchewere. Mbewu zimene zizi ndi kuthekera kunena kuti ngakhale mvula idagwa yochepa komabe Malawi atha kulima ndi kukolola. Komanso pali mbewu zina zimene mulimi akadzala zimatha kuchita bwino masiku 80 kapena masiku 100. Apa tukamba miyezi 3. Mvula kuno ku Malawi imagwa kuchokera November kukafika cha March kapena April. Miyezi 4 kapena miyezi 5. Zimene zotatuzotera kuti alimi amaboma amenewa sakuyenera kudzala mbewu zimene zimachapokedwa. Akuyenera kudzala mbewu zimene zimachapsanga kuti ndika mvula kochepa komanso mwina ndi mvula nyengo ya mvula yayifupi imene angakumane nayo mbewu zimene zithe kuchita bwino. Apapa ndi pamulimi imene angakonzekerere. Koma mauthenga ambiri ndiye timangofuna tingofuntha pang'ono tipite to kumtunda kusopano kuti timakonzekera bwanji. Tikapita kwambiri kuboma, tikapita kwambiri ku maunduna, tikapita kwambiri ku mabungwe amene si aboma, kukonzekera kwabwino koyambirira ndi kumene kwayamba kuchitikako kupereka mauthenga achiopsezo.
ngati mmene department ya meteorological services and climate change yachitira choyamba chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti pali kuthekera kunena kuti no alimi amenewa ma smallholder farmers ndiye ena muna 5 million plus ngati dziko sangakhale ndi kuthekera kofikirano zinthu ngati zimenezi zitukamba za mbewu ya makono, mbewu yocha msanga, kodi payikidwa no ma programs otani ofuna kuwathandiza alimi amenewa kuti mbewu ya chinangwayo ayifikire, mbewu yocha msangayo ayifikire, mbewu yobirira ku ng'ambayo ayifikire. Kodi pali ma programs otani? Tikhala ndi programs zapaderadera zofuna kuthandizira alimi amenewa choyamba. China chofunikira kwambiri ku mtundako ndi zija timati strategic grain reserve management, nkhokwe zathu. Tili ndi nkhokwe ku Luchenza, ku Mangochi, ku Mzimba, ku Mzuzu, ku Lilongwe. Kodi nkhokwe zimenezi ndi zokhuta ndi mbewu zonena kuti no titakhala kusitina kolole ngati dziko boma litha kuwatembenukira Malawi nkuwapatsa kuti apulumuke pozafikaso mvula inayo. Kodi tikukwanisa bwanji kupanga manage masilos athu? Ndekuti apa tukambano za kuthekera kwa bungwe la ADMAC, kuthekera kwa NFRA, kuthekera kwa mfundo zosiyana-siyana. Mwazonsezo ulimi wanthirira. Titakhala kuti sitinachite bwino, madzi tili nawo. Kodi tili ma programs okwanira onena kuti titha kudzilimira tokha pogwiritsa ntchito madzi amene tili nawo kuti tichepetse chiopsezo chimenechi. Ndiye kukonzekera kwa El Nino kuli magawo osiyana-siyana kwa alimi komanso kuntundako kumene kwambiri kuli ma policy holders dena. Chabwino ndisanapite kwa Innocent Achimwaza, pakukonzekera kumene mwafotokozako ndi zomwe zikuyenera kuchitika kuchokera pamene tinayamba kumva zoti Malawi itha kukhudzidwa ndi super El Nino. Komano funso nkumanena kuti tikayang'ana pa ground izi mukutchulazi zikuchitika? Tikayang'ana pa ground mwina chimene chachitika panopa ndi chimenechi chopereka no chenjezo, chopereka no warning, chopereka no uthenga kuchokera ku nduna wa zachilengedwe department ya meteorological services and climate change. Tikozotera kuti unduna umeneyo mbali yake yachita, mbali yotichenjeza ndi kutiunikira kutisambira m'manja zachitika. Komano nkhani ndionena kuti ifeyo nawo atipatsa machenjezo aja tikupanga no respond bwanji kapena no tikukangalika bwanji kuyankhapo pa zimenezi. Mbali imeneyi ndi imene no ndikuona kuti mwina mchere wake wachepa kwambiri, moto wake wachepa kwambiri. Tikukhulupirira kunena kuti osachedwa ndi kuti tikhala ndi kumva komanso kukhala ndi mayankho ameneno ngati dziko takonzekerera super El Nino ameneyo. Chifukwa zija ndakamba kale kunena kuti mauthenga akuyenera kupita kwa alimi. Tikukhulupirira kunena kuti no alimi amene akumvetsera wireless ino panopa alandira kale mauthenga achenjezo mmene nyengo imeneyi ikhalira. Alimi amene ali ndi ziweto kulowa Shire ndiye kuti no auzidwa kale kunena kuti no nkhani ya msipu ndi zinzake zivuta chifukwa kubwera nyengo izi tikonzeke. Alimi amene ali mphepete mwa nyanja madzi ali nawo, mayiwo ali nawo, tikukhulupirira kuti mwina apatsidwa kale mauthenga ndipo auzidwa kale zochita kunena kuti ndi mmene zililimu tikonzekere tipange no ulimi wanthirira. Ngati mauthenga amenewo afika tikhoza kukhulupirira kuti no zili bwino. Komano pali zinthu zina zimene ngati dziko panopa tikumadzimva komanso tikumadziona ndipo zikumapereka mayankho kuti koma kukonzeka kwathu kukhala kwenikweni. Mwachisanzo budgetary allocation yopita kwa ADMAC tikudziwa kale kuti ndi 5 billion imene yapita out of 60 billion. So pamenepo ndi pamene nopa kuti patsano tikudziwa kuti apapa tikukamba za 2025-2026 kuti mwina tikhale ndi chimanga mu nkhokwe zathu. Komabe zitha kutheka kuti mwina chaka chino Malawi atha kutsimphina mwina pofika February pachakudya nkukhalapo. Koma kutsogoloko kodi nkhokwe zathuzi tikudzikhutitsa kuti zikhale ndi chakudya chokwanira kuti El Nino amene atakhala kuti watikuntha kwambiri tizathe kutsapirako. Tikupa kuti sitili responsiveness yathu ngati dziko sili bwino. Ndipafunanso bena tipite no ku nyumba ya malamulo mmene tikukambirana pano aphungu akukumana. Warning imene yachokera ku department ya meteorological change and climate change meteorological services zimene atipatsazi aphungu a nyumba ya malamulo adzimva ndipo akudzidziwa, ndipo aphungu amenewa 229 akuyimira ma constituency onse muno Malawi. Iwowo atamva zachenjezo limeneli akuchitapo chani. Tikudziwa kunena kuti amakumana cha mu November kukambirana kuzokuta timati mid-year budget review. Tikukhulupirira kuti ku mid-year budget review kumeneko
ndikumene akuyenera kukambirana kuti akuluakulu tayenda miyezi 6 bwinobwino koma miyezi 6 imene ikubwerayi ya 2026 2027 imene imakhuzidwa kwambiri ndi ulimi ndipo miyezi 6 imene ndi imene izakhuzidwa kwambiri ndi nyengo imene ya super El Nino akuyenera kulingalira mozama ndikuva kuti no akuyenera kupempha nduna zachuma kunena kuti inde ndalama izi tidazika uku kuti tipangire zakuti ndalama izi tidazika kuti tipangire zakuti koma ndicho chiopsezo chimene talandiracho kuti zingatheke kunena kuti 40 billion imene idaperekedwa kuti kukhale ulimi wanthirira mwina tionjeze ifike 80 billion kuti mwina tikhale ngati tathandizako kuchepesa mavuto amenewa so tikuva kuti no aphungu a nyumba ya malamulo nawonso ali ndi udindo othandizirapo kupanga ma allocations a ndalama kuti ndalama zimenezo zigwirisidwe ntchito pofuna kuchepesa chiopsezo chimenechi so panopa sitinamve kwambiri zogwirika zokhuza no kuyankha ziopsezo zimene unduna wa zachilengedwe wapereka koma mwina kutsogoloko tikupa kuti pakhala mayankho pakhala ma projects pakhala ma programs pakhala ma initiatives apaderadera ofuna kuthana ndi chiopsezo chimene chingabwere chifukwa cha super El Nino amene akubwera kutsogoloko mchaka cha 2026 2027 chabwino Innocent Chimwaza alankhulapo zambiri ndithu atiunikira za mavuto amene angathe kudza andi tikamanena kuti angathe kudza tikudziwa kuti abwera komanso atiunikira za kukonzekera zomwe zikuyenera kuchitika kuchokera pa nthawi imene tinamva kuti kukubwera super El Nino zimene zikuyenera kuchitika kwa alimi ake kumbali ya boma ndakondwa kuti akambaponso nkhani ya parliament chifukwa ikukumana koma sitinamvepo zambiri zokhudza nkhani imene of course imadziwa kuti parliament imakhala kuti ili ndikale list yake koma pamakhala zinthu zina zomwe timazitengabe ngati kuti ma emergencies oti akuyenera kukambidwa mwina tikayang'ana kakonzekeredwe kamene kakuyenera kuchitika ndi zomwe tachita sofa zomwe tachita sofa ndi kungouzana kuti kubwera El Nino kuvomereza kuti amene timachitira kuti mavuto akubwera koma tikuchita motani kuti tikatenga ndi kukonzekera komwe akamba achimwazako olo titapereka ma percentage kuti tili pati ine ndikuona ngati tili kutali in terms of kukonzekera komanso ndikuona ngati makonzekeredwe athu si tikuyang'ana solution imene ikuzokhala ya long term ndikuona ngati ma solutions athu akukhala a short term ndikunena izi ifanira kuti posachedwa apa 2 weeks ago kunali ma independence celebrations analeperetsedwa tinauzidwa kuti ndalama zimene anasunga pamenepo zigwiritsidwa ntchito kugula chimanga kukonzekera super El Nino you get it kuti tikukonzekera kugula chimanga kuti chidzathandizire tikakumana ndi vuto limeneli kugula chimangako ndi solution yabwino fine tiyike apo komano ineyo ndimaona ngati kuti chifukwa nyengo yolimayo sinayambike ndi kuyambika komwe tidakali patali mene afotokozera Chimwaza madera amene atakhudzidwe kwambiri ndi ku southern region kuyambira ku Nchewu tikuyambira ku Nchewu kukafika mpaka na ku Nsanje kumeneko ndi kumene atakhudzidwe kwambiri kumeneko ndi kumene kuli possibility ya ng'amba ine ndimaona kuti tikuyenera kupeza solution kuti kodi mwina ndalama imene aonati agule chimangayo sitingatheke kupanga invest into irrigation farming chifukwa kulima kusukunafike sukunayambike sikuti zativuta pano patanena kuti El Nino ichaononga chimanga chathu ng'amba ichayavuta ayi komano we are planning kuti tigule chimanga can't we invest that into mwina irrigation farming mwina anzathu akumpoto akunena kuti kumene kukukhala bwinobwino kodi kumene kusitingayang'ane malo ngati boma kuyang'ana malo kuti okay tipeze malo awa akapena kumene kuti pange za ma mega farms zicha kunati ukuku pamene pali malo palimidwe chifukwa ukusakhala affected central region exactly central region aone kuti malo amene akhoza kukhala kuti akhudzikako ndi ati kunonso ku southern region sikuti completely kukhala kuti mwakuti kuli malo ena kuli madzi Phalombe mphiri muchamatuluka madzi kwambiri kulowa Shire river runs through and through amayenda madzi kumene kuchako through and through can't we plan kunena kuti okay chifukwa choti tikudziwa kuti mvula ivuta ng'amba itipanikiza bwanji ulimi ukukuti ukonze motere ine ndimaona ngati kukonzekera kwake tiyang'ane magawo amenewo osati kuti tigule chimanga chifukwa chimanga chimene titagulecho mwina tikachiyang'ana kwina chimanga chimene chicha
mwina chikhoza kukhala chocheperapo kusiyana ndi kuti tokha tipange produce ndi ukadaulo ndithu onena kuti tikudziwa kuti tili pa nkhondo iyi ya El Nino. Chifukwa cha El Nino tikupanga izi ine zimenezo sindikuziona. Zimene ndikuona we are very much reactive. Achimwazanena kuti mauthenga wakhanga atichenjeza ine ndimafandi ine kuti kodi alimi amene ali ndi chidziwitso chimenechi ndi ati. Mukhoza kuona kuti mwina alimi amene ndi chidziwitso chimene chakhoza kukhala alimi akuluakulu kwambiri, koma amene ali timati ma subsistence farmers amene amalima minda ing'ono amalima kuti apeze chakudya adye, alimi akuluakuluwa akhoza kukolorabe choti akhoza kudya. Eti mwina nkhawa yawo ikhala kuti chogulitsa, koma awawa ang'ono chakudyacho ndeti chikhoza kuvutiratu. Kodi amene wawa uthengawo tawapatsa oyenerera, uthenga oyenererawo tawuza kuti apange zotani. Tayang'ana kuti dera ili because kwenano tigawenso madera wet kumalawi kunoko kuli madera ena ngati timadziwa amati Balaka and Sampatsi, mwina Zanchewa amati rain shadow area, kumene kawiri mvula kumeneko imafuta nkale kumene kuti athandize motani. Akulowa Shire mene kuli topography yake komanso mene amafeatures ena lili tsinje chani kumene kuti athandize motani. Zonse zija mwina timene wakhala ndi mapu ndikumadziwa kuti anthu ambali iyi tiwathandiza motere, anthu ambali tiwathandiza motere. Sizikutanthauza kuti anthu salimiratu ayi, anthu alima komano as we speak tili July, ulimi wathu umayamba July watakale. Ulimi wathu mwina in the next 2 months ndi pamene titakhale kuti zinthu zazikulu zayamba kuchitika. Kodi pano pazikuonekati kuti tatsadi 2 months kuti tiyambe ulimiwo, zikuonekati kuti takhala ndi 2 months kuti tikumane ndi kuvuta kwa nyengo kuku. Ndene ndikuona ngati kuti makonzekedwe athu pena ndi pena ndikuona ngati sali bwino kwenikweni. Chabwino. Timvenso kuchokera kwa Amalawi, Abdul Kalonga ku Ntchisi uko nayenso wakonzeka kuti ayankhule ndi Amalawi. Abdul, wadzuka bwanji? Ndadzuka ka inu mwadzuka bwanji mene? Kunonso tadzuka bwino, ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Chabwino, ife kuno tili pa boma ndithu penipeni pa Ntchisi pamene ndili ndi Amalawi wokwana awiri amene akufuna aperekenso maganizo awo pa mutu umenewo. Mwina tikudziwe ndichoyambirira dzina komanso kumene mukuchoka. Ine ndi Alfred Chambumbe kuno ku Ntchisi pa boma. Chabwino, mwina inu mukudziwa kochani za nkhani imene ya Super El Nino amene akubwera? Mene ndikudziwira iyewa ngati mene kubwera ya Super El Nino ino chofunikira kuchita chake nchoti munthu kungosamala chakudya chimene ndi nacho, komanso ngati uli ndi madimba kuyesa kulima kumene, komanso ngati ngotonyeza kusapanga ngati kulima kumwa changu kulumikizana ndi nyengo kafuna kamene kangasabwereko kuti kuzapezeka chakudya. Komanso china chona kuti mavuto ngati amene wobwera mwadzidzidzi amene angovuta kwambiri. Mwanga ngati dziko lathu limene amene timalepherera kwambiri, dziko ngati limalephera. Timadzambiri madera osiyanasiyana, timalaguni timalephera boma limalephera panga irrigation kuti anthu azilima opanda ulimi wotani kudalira wavula. Timaona azatu ku South Africa kusadalira vula amalima irrigation amene amalima anthu nochepa, kumaboma makampani amene alini ndalama zawo amapanga masheya ndikumapanga irrigation alini madamu ndikumalima ulimi wachani wa irrigation akula zakudya chimanga kumapanga ufa kubeka mmashuku kuti anthu amadalira zimene zozo njala sipo. Koma kuno kuti limanyanja zambiri koma boma limakhala ndalama zambiri koma pamene zimakhala ndalama kosadziwika ndimakapa timangokhala kumakandandala nkhani ya njala ndi mavuto akabwera ngati amenewo dziko limazunzika kwambiri. Mwina inuyo konokha mwakonzekera bwanji nyengo imene ya El Nino? Ine panekha nyengo imene ya El Nino ningopanga chilingaliro choti ndikhale ndi chimanga chokwanira, ndikhale nacho kenako basi ndione ngati nini kadimba kanga kuti ndizithirira ndingasamale kamene huko kuti pa nyengo imene lisaza kuti Chabwino, apa ndiso ndi Malawi wina amene akufunanso kupereka maganizo tikudziweni komanso kumene mukuchoka. Ine Pile Mwale chokera ku Ntchisi boma. Chabwino, inu mukudziwa pochani za nyengo ya El Nino imene ikubwera chakusachedwa? Nyengo imene ilingalira ponena kuti ikhoza kuti sautsa zochitika zake, koma maganizo ayinewa amalonena kuti titakhala nkuthekera konena kuti boma likhale ndi thandizo gawo lina lake loti lizingoona tagere kuti
irrigation iyo isalowedwe ndale kuti ayo ena azingoti azipindula ndawo kukokha kapena kukokha zimenezo nthawi zina zothandizira kuti mwina kuno kwathu kuno tizikhala ngati kuti sitimagwira ntchito koma amalawi ena ambiri amatha kugwira ntchito ndithu kukolola ngakhale mvula ibwereyo chepa amatha kukolola koma nthawi zina kupita pasika paja kuti akasinthiteka katundu wawo uja apeza uja ndi ndalama udabwa kuti ndalamazo zikubwera zochepa zimene zimathandiza nthawi zina olo alimi enewo amapeza kuti mwina malo moti agulitse chinthu chimodzi ndi chimodzi apeza kuti agulitsa chinthu 10 kukalandira chinthu chimodzi zimene zimathandiziraso kuti mwina mulimi abwerere mbuyo pa nyengo imene iyo ndiye kuti ngati tingoyerekeza kuti mulimi apezeko matumba 2 achimanga kuti awawa ndamene kuolola kuti angoona kuti ndigulitse kuti mwina ndisinditse ndi china chake kuti ndipeze thandizo langa apezeka kuti agulitsa zonse zijazo koma chinthu chimene akuchifunacho osakwanira mwachitsanzo ngati kuno kwathu ku Malawi ulimi wathu panopo unafika kuti timadalira fertilizer timapeza kuti fertilizer kuti tikamufikire ukoko timapeza kuti uwononga ndalama zambiri pamene ufunitsa kulima tikufuna titagwira ndithu kuti mwina tipezeke kake madimba awo tikhoza kupanga olo ngakhale ulimi wavula tikhoza kupanga koma vuto limene limatha kubwerapo lolena kuti adindo athu amene ali atsogoleri athu kuti azitiganizira ngati mbali zimene sizikodi dziko lathu limwe lizikhala lopanda njala tingapange chiyani amakapezeka kuti mwina akumavondereza kuti zinthu zatani zisayende mwadongosolo chabwino inu ngati munthu mwakonzekera bwanji kuti nyengo imeneyi imadza ndi ng'amba mwakonzekera bwanji kuti ng'amba imeneyi isizatibweteke isengata malamba ine kukonzekera kwa ine nkongonena kuti ndangopangako kagawo kena kaja chimene ndinachipeza mu season imene tadutsayi ndangosungako kuti kamene koko ndidzathandizika mu nthawi ngati imeneyi posadalira kuti ijene mwina boma lipanga chani chifukwa tikadalira kwambiri boma sinthawi zina kairi ambiri amakonda kulowetsapo ndale koma zipite kwa ine izi zisapite kwa yawa ndiye zimakapeza kuti zikufinya aliyense ndi Malawi pa muno moti mayerekezo tozi aliyense ndi Malawi koma peze thandizo amapeza kuti akuchita mopanga selekiti iyo ndiyo yothandizira kuti mwina zinaso zitani zizikhala ngati boma lungojama pamodzimodzi chifukwa mangopanga munthu mmodzi moti mwina lifikire kuso anthu ena athandizikeko ndi mapeto ake anthu amakhala ngotani ongodandaula koma pa nyengo imene iyo ndimaona kuti panakhala kwabwino kuti boma pakupanga mapulogalamu awo apange focus kuti asakondere apange balance pa zinthu pamene angapangire mabajeti awo chabwino amene mundimene techezera ndithu nda Malawi amene wakuchokera kuno ku Ntchisi tathokoza kwambiri tsiku labwino Abdu zikomo kwambiri nunso tsiku labwino tilowereno ku Mzuzu Bernard Muhone wadzuka bwanji ku Mzuzu Bernard Muhone wadzuka bwanji chabwino pamene tikudikira mwina ku Mzuzu titalowera kaye ku Thyolo kumene Charles Jingini nayenso aliso ndi Amalawi oti acheze naye Charles wadzuka bwanji ndadzuka bwino kwambiri Benadeta ka iwe kumeneko inenso ndadzuka bwino zikomo ndikupatse mpata ulankhule ndi Amalawi chinthu choyambirira ndi alandire Amalawi kuno ku Thyolo mawawu kuzizira kwambiri chakumasanako kumatentha komanso chakumadzulo kumazizira kwambiri moti pano ndili ndi mmodzi mwa Amalawi amene ndakumana nawo kuti ticheze nawo kuti timve maganizo awo chinthu choyambirira ku Thyolo tikudziweni dzina langa ndine Willard Daniel. Willard Daniel, munamvapo nkhani ya El Nino? Ndayimvapo imeneyo ndi kusintha kwa nyengo kumene kumapangisa kuti madera ena ukhale mvula yochuluka ndipo madera ena ukhale zuwa zomwe zimasokoneza moyo wa anthu. Inuyo ngati Malawi mwakonzekera motani chifukwa uthengawo muzikoneza kuti mwaudziwa ngati mulimi mukonzekera motani mu nyengo imeneyi? Okay, nkhani ya ulimi ngati ulimi wa mbewu tikumapanga ulimi wa nthirira tasegwa mafamu mwina ndena kumapanga ulimi wa nthirira ena ndi ma irrigation tikumathirira tikatengera ngati mbali ya ulimi wa ziweto tikumatha kukwanisa kuti zokudya zomwe zikupezeka panopa tikumayoza njira zomwe tinaphunzira muna kumasunga kuti kukonzekera kusogolo kuti zokudya zikanasowa samaza kutike zopasira ziweto zathu. Uthenga wanu kupita kwa alimi anzanu mwina uthenga suna afike ndi otani kwenikweni? Okay, kwa alimi anzanga ndi kwalimbikisa kuti ngati akuchimva panopa
atese kusatira chani njira zomwe tigwisa ntchito pano pakuti ngati zothirirazo kapena za ziweto zokumasunga mbewu zina ndi zina konzekera mphepo imene kubwera chomwe chikubwera kusogoloko. kumapeto dzina licha Willard Daniel. umo ndimene ndachezera ndi Malawi amene takumana nawo kuno kuthyolo. Chabwino tsiku labwino Charles ndilowereno ku tsiku labwino kumene inonso tsiku labwino. zikomo kwambiri tibwerereno kwa Bernard Mhone ku Mzuzu. Bernard ukundimvano pa line? Nditu Benedetta. Chabwino ndikupatse mpano cheze ndi Malawi. Chabwino tamba tidziwe. Ine ndine Mr. Augustine Saro Jere nzika ine ya muno Mzuzu. Chabwino. Ngandi imene mukuzako chanino za Super Union. Nino siya chilendo kumayi kuno inachikapo ndangoiwala chaka chake kuti china chaka chanji koma inachikapo ndithu siya chilendo choyambirira ndipange define kuti kodi El Nino ndi chani. Definition ya El Nino ndi mene ndikumbetsera ineyo eti chimene kuti mvula chaka chimene chocho igwa koma yochepa kukhala yokwanira amene timafunira anthu pa ulimi. Isaiza ipita msanga yaweke sinakwane chimanga mbewu sanamere olo kapena igwa mwa njomba choncho ndi zimene zozo zimene maziwapo ine ngati El Nino. Now kuikozera motani mmene maprokozeramo katino alimi. Pali mbali ziwiri alimipe tili ndi mbali yathu yokonzekera komanso kuboma ngati akuluakulu asogoleri nakonso ndi mbali yawo yosogolera. Choyambirira ngati mulimi ndiyambe kayi ndi mbali ya mulimi utenga taumva wabwera kuti kusogoloko kuli denja yotere ndi kuti chili kwa ifeyo alimi kukonzekera. Tikakonzekere bwanji? Number 1 tionetsetse kuti mbewu zimene tikugula zimene tizale chaka chinocho kule mbewu zimene zili zoti zimacha msanga madera mwathumo ndicholinga chakuti ngati mvula itati yagwa moperewera mbewu zija zichebe ndithu zizakololerebe. Number 2 tizale mbewu zija zonena kuti zopirira ku ng'amba ini kesi kumenya mvula yatani yathawa msanga cho mbewu zina zilipo zoti zimapirira ku ng'amba tiyesese kupata mbewu zimene zijazo ndithu. Number 3 ndinene chonchi pali alimi ena amatha kupanga harvest madzi a mvula m'minda mwawo. Mvula yagwa ndi madzi amoti azingosesereka kumapita kwina amatha kuwapanga kuwatchingira njira kuti akhalemo muja munda kumapanga chinyonto. Izo njira zina zimene mulimi angatani angakonzekerere. Kumbali ya kuboma aboma nawonso ndi zawo zoti akonzekere. Mwachitsanzo tili ndi alangizi akuunduna wa zaulimi amene ajawo atumize mmadera akafotokozere anthu zimene angachite pa nthawi imeneyi. Komanso kubungika tira NFRA limasunga chimanga cha boma lichi nawonso aonetsetse kuti nkhokwe zathu kuja kukhale chakudya chokwanira kuti nikesi tsogoloko zavuta kuti chimanga amene chakudya chachepa zilakhale mpogwira Amalawi including ADMAC imene panopa ndi bungwe loferatu. ADMAC is dead sanamizanye boyani nalonso lituluke ndiyambe kugwira ntchito yake. Zikomo kwambiri. Brother tilekeze pamenepo. Zikomo kwambiri Bernard. Zikomo. Achimwaza tamva kuchokera kwa Malawi munafotokozapo komanso zambiri zakambidwa tikudziwa za El Nino. Kutengeranso ndi Amalawi ena amene mwina talankhula nawo akuoneka ndithu kuti uthenga watipeza zotsatira zake so tikudziwa koma mwinano kupita chitsogolo funso lomaliza nkumati titani ino tadziwa za vuto limene likubwera tadziwanso mene litha kutisakazira komano ngati dziko tikonzekere motani tipange motani kuti mwina mwake tikhale ngati anthu amene vutolo silinachite kungoti dzidzimusa ngati mbala. Zikomo kwambiri Bena. Chosangalatsa nchonena kuti chenjezo la Super El Nino 2026-2027 lafika kwambiri kwa Amalawi ambiri amene ndi alimi. Komanso izi zikupereka chithunzithunzi chonena kuti anzathu ino mawayilesi
mwathandizira kwambiri kuti mauthenga amenewa otizindikirisa kuti pali chiopsezo chimenechi afikire Malawi wina aliyense. Pamenepo zili bwino, tikuyamikireni kwambiri amawayesi. Komano mmene tazindikira mwafunso lanu kutsogoloku tiyende bwanji. Mmene tikuyenera kuti tiyendere kutsogoloku tikuyenera ndithu tibwere ndi response plan kapena ndondomeko zofunano kuyankhira kapena kukonzekera chiopsezo chimenechi. Zina ndinayamba kale kufotokozerapo, komano ndimangofuna kuti adindo, tikanena kuti adindo tikutanthauza kwambiri kumaunduna, kuma department, kuma agency, mafumu, AVDC, IADC, AVCDC, makomiti osiyana-siyana kuno ku Malawi akuyenera kubwerera kukaonanso lamulo limene linasayinidwa la 2023 July, Disaster Risk Management Act. Limenelo ndi limeneno likupereka mphamvu zosiyana-siyana za mmene tingachitire pakakhala kuti pali chiopsezo chokhuza nyengo. Choyambirira chachiwiri nchonena kuti tikapita ku response plan kuja ifeyo ngati dziko tikuyenerabe ndithu tichitepo kanthu. Sendana kambapo za mwachisanzo ndalama zimene taseva ku the past independence kuti mwina sitinapange celebrate kuti ndalama zipite kumeneko. Zinthuzi tikuyenera kutero komanso tikuyenera kudzimpesesa. Njala imene tikumane nayo kuchokera November kukafika February akubwerayo tikhulupirira kuti ndi ya 2025-2026. Za El Nino ndi za 2026-2027 sizinabwere, komano tangolandira chiopsezo chabe. Ndiye pamene tikufuna kuti tiyambe mwina kugula chakudya kutani tikuyenera kulingalira kuti tifuna tithane ndi njala ile, chifukwa njala ya El Nino imene tikukambirana pano idzadziwika chaka chamawa mwina cha mu Oktoba kumapita no chitsogolo. Ndiye tikamapanga mapulani athu tizithaso kuwunikira bwinobwino kuti tikufuna tiyankhe season yake iti ya 2025-2026 kapena 2026-2027. Koma El Nino amene akubwerayo ndi wa 2026-2027 kusonyeza kuti njala yake sinafike, koma pali chiopsezo kuti no kutsogoloko tithoza khala ndi njala ngati mvula itakhala kuti sinagwe bwino. Ndiye chimene chikufunikira kwambiri ifeyo panova mmene tikupita no kulimi myezi itatu from now mvula yayamba kugwa, kuti dziko la Malawi seed system yathu tili ndi mbewu zokwanira zocha msanga, mbewu zopitirira kuchilala zonena kuti Amalawi panova atha kudzala. Tizifunse funso limenelo komanso tiziyankhe. Ngati mbewu tili nazo alimi akudziwa kuti zilipo, alimi atha kuzipeza mosavuta. Mafunso amene tingayike mu response plan akhale amenewo. Kutsogoloko kutakhala kuti mvula yavuta ndithu, kuti ndi irrigation plan yamphamvu yonena kuti kuchokera mali ichi chaka chamawa mwina 15,000 or 20,000 hectares titha kuchita ulimi wanthirira kuti ngati dziko tilime mwamnanu kuti tidzapulumutse mtundu wa Malawi umene udzakhale pa chiopsezo cha njala atakhala kuti na Malawi sadakolola. Zimenezo zinatikwena kuti zizifunsa nkumaziyankha. Chinanso chimene chimafunika kwambiri popita chitsogolo ngati dziko tiye tidzikambirana, tiye tidziwunikirana kuti response plan imene tipange develop itithandize kwambiri. Zimene tikukambirana pano zikanakhala bwino kuti ma department osiyana-siyana, ma agencies osiyana-siyana, ma ministries osiyana-siyana kukhala pamodzi nkumakambirana kuti Amalawi azithanso kukhutira kunena kuti chiopsezo chimene chikubwerachi aiboma lili ndi mapulani otere, department yako tili ndi mapulani otere, mapulani amenewo azibwera pambalambanda kuti Amalawi azichoka mantha. Chifukwa mauthenga amenewo amene apita kwa alimi kuti kubwera chiopsezo tinene pano amene mukumvetsera wairesiyo panova musachite mantha. Uwu ndi uthenga umene wabwera kwa inu kuti kukubwera El Nino. Mulimi wa nzeru akuyenera ndithu kulima, koma chimene tikupemphedwa nchona kuti tilime mwanzeru, tilime mozemba ziopsezo zimene zingathe kupangisa kuti tisakolole. Amene akufuna kulima chaka chino afunse alangizi azagirikacha kuderalo kuti kunoko kuti nyengo iyenda bwanji, ndi mbewu zili zimene ndingadzale, kuti mmene muonera apa alangizi nditakhala kuti ndapanga mthirira utakutheka, kuti mbewu yachinangwa ndingayipeze kuti, kuti mbewu yocha msanga ndingayipeze kuti. Makampani amene amapanga mbewu afikire na Malawi mwazindikirise kuti muli ndi mbewu zanji zimene nzopirira kung'amba. Zonsezo tikupita limodzi ngati dziko
eonino amene iyu ngakhale akupereka kuti chiopsezo kuti ndisupa koma titakuthana naye titakhala kuti tagwirana manja tikukambirana tili ndi response plan yabwino aphungu a nyumba ya mamo atithandizira kupanga review budget ndi zotheka ndithu kukhala ndi dziko lokhala ndi chakudya chokwanira ngati zakhala kuti zonsezi tikuchitira limodzi ngati dziko ambalambanda. Ndathokoza kwambiri Achimwaza. Zikomo kwambiri Bena, zikomo kwambiri omvera komanso zikomo kwambiri Innocent. Zikomo. Innocent, timalize motani zambiri zakambidwa unatsindika nkhani ya ku parliament Achimwaza akambanso nkhani yokonzekera kuyambira ku mbewu mauthenga ndi amene tavomerezana kuti atheka komano magawo enawa akuti kukonzekera kukufunika ndithu timalize motani. Imene nafotokozera mucha kuti sikuti zinthu zachitika zikuyembekezeka kuchitika, so tikuyenera tikhale anthu amene tili proactive tisakhale reactive panopa tiyambe kukonzekera tisadikire kuti chinthu chikazachitika ndetizana kuti ndi ngozi yogwa mwadzidzidzi iyi tusiya dzidzidzi iyi ndiyonena kuti tikudziwa we have to plan for it. Ikakwana nthawiyo tizathe kudziwa kuti pakuti takonzapo motere pakuti takonzapo motere, so ndikuona ngati sinchito ya munthu mmodzi ndi anthu osiyanasiyana nthambi zosiyanasiyana zaboma mabungwe omwe saboma akatswira ina chimwazawa tonse ife atulankhani tibwere pamodzi tione kuti ife gawo lathu likhala liti. Ndikuona ngati zikhoza kuchita bwino kuti super yonino amene likuzongokhala dzina chabe koma dziko la Malawi zonse ndikukhala amene zimakhalira azinomo. Aiti malizire pamenepo programu yathu yakulinji super El Nino koma tili ndikuthekera ngati dziko kumusandusa kuti atsakhale super. Lero nkhani yake ndi imene timakambirana kuti kodi dziko la Malawi tikukonzekera motani pamene azanyengo kuti pali kuthekera kwakukulu kuti titha kukhudzidwa ndi nyengo ya El Nino imenenso itha kusokoneza ulimi wathu ndi kapezedwe ka chakudya. Ndithokoze ndithu tinali ndi Leonard Chimwaza katswiri pa nkhani za ulimi mu studio muno, ndinali ndi Innocent Mphongolo komanso osayiwala ndithu atulankhani athu amene anali m'madera osiyanasiyana ku Mzuzu ku Thyolo komanso ku Ntchisi Charles Jingine Abdul Kalonga komanso Bernard Muhone. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, tilekane pamenepa tikumanenso mawa kuyambira nthawi ija yomwe tinayambira programu yathu pamene mukumvera ma programu athu tsatira pano pa Wireless ya Times. Amalawi kulingi no kulingi kumavenya kumavetsera kuti kulingi lakaya lilongwe kulingi kumzuzu mwanyeto kulingi nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi ya odija chirugu koju yena panji nanga khadi zonyati sasikuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga watuta mwazuga paji nanga atemzile dio kukuri jani Oguliji, tikudalira ino Oguliji